Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. Rol parlman, li pa limite selman a enn gardien demokrasi, me osi a enn institision ki permet pei relev bann defi parmi se sanzman klimatik. Premie Minis ti pe prosed a lansman 54em Lasanble Forum Parlmanter SADC. Deba lor Combating of Trafficking in Persons Amendment Bill inn demare yer swar dan parlman, enn proze de lwa ki finn prezante par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Larout inn fer 117em viktim aksidan ver 22h30 yer, Kaushik Dulhumsing, enn polisie 27 an, inn perdi lavi dan enn aksidan. Ek lor plan internasional, Kore di Sid inn sispann enn parti lakor militer ki finn signe an 2018 ek Pyongyang, apre ki Kore di Nor inn anons reysit lansman enn satelit sirveyans lor Seoul. Madam, misie, bonswar. Rol parlman, li pa limite selman a enn gardien demokrasi, me osi a enn institision ki permet pei relev bann defi parmi se sanzman klimatik. Premie Minis ti pe prosed a lansman 54em Lasanble lor Forum Parlmanter SADC. Pravind Kumar Jugnauth inn invit bann pei manm inifie zot zefor pou protez popilasion kont katastrof natirel. Sef gouvernman inn osi soulign vilnerabilite zant feminin dan bann sitiasion kriz ek reafirm politik zero tolerans o nivo nasional konsernan tou form violans kont bann fam. Ant le 22 ek le 26 novam, Moris pe akeyir 54em Lasanble SADC Parliamentary Forum dan Sir Harilal Vaghjee Hall de Port-Louis. Tem, se rol bann parlman kouma promoter d'enn meyer koordinasion dan zestion bann katastrof dan rezion SADC. Pou lansman sa lasanble ki pe reini plis ki enn santenn parlmanter depi bann pei SADC, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn soulign rol inportan enn parlman pou garanti sekirite ek bienet bann popilasion. As representatives of the people, parliaments and indeed individual parliamentarians hold a unique and critical position of influence and responsibility. Parliaments, in their role as guardians of democracy, are entrusted with the solemn duty not only enact laws and shape public policies, but also to allocate resources judiciously. In carrying out these responsibilities, they play a crucial role in ensuring that the voices of our citizens are not only heard, but also actively addressed. Plizier tem pou aborde pandan sa sink zour diskision la, parmi vilnerabilite lafam an tan de kriz. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn rapel langazman gouvernman konsernan proteksion bann madam. This plenary assembly will be coinciding with the International Day for the Elimination of Violence Against Women, which will be commemorated on this 25th of November 2023. I am pleased to share that my government adopts a zero tolerance approach with respect to all forms of gender-based violence. The theme of this plenary assembly also resonates with the protection of women, since it is well known that climate disasters tend to aggravate the circumstances and vulnerabilities of women who may lose shelter, their possessions, or even their employment pursuant to extreme weather events around the world. Without doubt, there is no place for violence against women in the 21st century, and it is positive to note that this august Assembly will add further momentum to the elimination of violence against women in Southern Africa and beyond. Louvertir sa 54em Lasanble Forum Parlmanter SADC la finn osi marke par bann intervansion Speaker Lasanble Nasional Sooroojdev Phokeer, Prezidant Regional Women's Parliamentary Caucus Regina Esparon ek Prezidan SADC Parliamentary Forum ki osi Speaker Lasanble Nasional Sesel, Roger Mancienne. Deba lor Combating of Trafficking in Persons Amendment Bill inn demare yer swar dan Parlman. Enn proze de lwa ki finn prezante par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, se enn proze de lwa ki viz amand bann lalwa pou konsolid bann dispozision ziridik an matier lit kont tret imin. Li prevwar kreasion enn sant pou akeyir tanporerman bann viktim. Pandan so intervansion, Premie Minis inn dir ki sa bann amandman la pou permet bann lotorite atak sa problem la. Sa bil la prevwar enn nouvo kad pou dil dan enn fason pli efikas avek problem trafik bann et imin. Bann amandman a lalwa ki existe anvi permet enn idantifikasion ek bann pourswit pli rigoure bann ka, enn meyer soutien a bann viktim ek kreasion enn kad institisionel ki efikas. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki sa problem la bizin trete dan enn fason global. Li afirme ki Moris finn deza pran enn seri mezir an partenarya avek bann linstans kouma l'ONUDC, Linion Eropeenn ek SADC. A regional trafficking in persons data collection system for the SADC region is currently being set up in Mauritius by the UNODC in collaboration with the SADC. Both institutions will assist and guide countries in the SADC region in collecting all relevant data pertaining to trafficking in persons and facilitating the sharing of such information. Dapre bann sif ofisiel, kat ka trafik bann et imin finn anrezistre sa lane la, parmi enn ki finn fini al lakour. Avek sa bil la, bann sanksion pou pli sever pou bann dimoun koupab. Nouvo lalwa prevwar ki bann kondane pou nepli benefisie enn remiz de penn ouswa enn liberasion kondisionel. Enn lot dispozision pou ena enn steering committee pou koordonn ek met anplas bann politik nasional pou konbat sa problem la. My government has been proactive in addressing the scourge of trafficking in persons, and we need to sustain our actions in order to be able to fully address this complex issue. I'm convinced that these amendments will enable our law enforcement agencies to be better equipped to track the trafficking in persons offenders, whilst at the same time providing a more effective assistance to the victims of this traffic. Avek sa proze de lwa la, ena enn sant ki pou met dibout pou akeyir bann viktim de fason tanporer. Lapolis pou osi aple a kre enn linite spesial pou prevenir ek detekte bann evantiel ka trafik et imin. Larout inn fer 117em viktim aksidan ver 22h30 yer. Kaushik Dulhumsing, enn polisie 27 an, inn perdi lavi dan enn aksidan. Enn sofer kamion inn tap ek li ek li finn arete par lapolis. Li pou konparet lakour sou enn akizasion provizwar hit and run. Fineray inn fer azordi dan Cassis. Ler pou dir adie a Kaushik Dulhumsing finn sonn inpe tro boner. Sa merkredi la, dan Cassis, so bann koleg gardkot nasional finn port li an tout dignite ziska so dernie demer. Plizier bann dimoun finn vinn antour lafami de sa konstab la dan sa moman douloure la. Tou pe poz mem kestion: kifer e kouma? Enn bon travayer, enn dimoun andeor osi, enn dimoun bien zovial, kontan koze, bazine, koze. E tou so bann koleg si, tou so bann kamarad konn li koumsa. Me antouka, se enn gran pert pou nou, parski mwa personelman, nou ti dan mem shift, toulezour nou travay ansam, be bien sagrinan. Ti ansam mardi avek li ek so madam dan salon, nou ti pe dir ki inn ariv ler pou koumsi nou al delavan ek lavenir. Yer mo aprann ki mo kouzin prefere, Kaushik Dulhumsing, inn desede. E li ti vreman dir parski nou ti vreman pros. Mo pou dir ou, se enn perl de lafami. Nou perdi enn perl de lafami la. Li rant Coast Guard an 2015. Li travay ansam avek mwa an 2017, up to now. Kontan lamer, enn bon nazer, kontan fer spor. Malerezman. Angaze dan lafors polisier depi 8 an, Kaushik Dulhumsing, 27 an, enn zenn marye, yer swar, se apre enn dine avek so madam ki li finn viktim enn hit and run pre kot Cascavelle. Anefe, sa zenn polisie la ti an konpagni de so madam kan enn kamion finn tap avek so loto ek finn kontigne so larout. Kaushik Doulamsingh finn alor demann led a enn motosiklis pouki li pret so motosiklet. A de lor sa motosiklet la, polisie la finn answit swiv kamion la ek li finn mem double kamion la pouki li arete. Ek se la ki dram la finn prodwir. Sofer kamion la finn mortelman perkit Kaushik Doulamsingh. Se avek enn gran tristes ki mo'nn aprann sa. E depi mo'nn aprann sa, mo pe swiv sa de pre. Premierman, li enn gran pert pou lafors polisier, li enn pert pou lafami, li pa fasil. Enn zanfan osi zenn, pou enn paran perdi li. Ke se swa o nivo moral ou otreman, nou pou donn bann sipor lafami. Kaushik Doulamsingh finn vinn 117em viktim aksidan lor nou larout depi koumansman lane. Lapolis pe renouvel so lapel a lavizilans. La, nou pe fer enn kanpagn lor sekirite routier, nou pe atir latansion bann dimoun, bann sofer. Malgre sa, nou trouv ena bann sofer ki, mo bizin dir, zot pa obeir. Ena bann sofer ki pe krwar tout est permis. Me nou pou sevir, nou pou kontigne nou lalit. Fet de fin dane pe vini, mo kone boukou dimoun pou pran levolan. Ankor enn fwa, mo pe dir, bizin ena pridans e get bien bann exse de vites, pa bwar, pa pran levolan, e fer enn sort ki, ankor enn fwa, nou tou, nou responsab dan nou bann aksion. San enn priz de konsians kominn, bann larm pe kontigne koule ek bann fami pe pans lor vid ki lese par enn manm de lafami. Enn seri aktivite inn prevwar sa semenn la pou rann omaz a bann viktim aksidan larout. An sa merkredi la, ti ena enn lamars ki finn organize dan Rose Belle par Minister Transpor. Lobzektif se sansibiliz bann otomobilis a bann konsekans aksidan larout. Azordi gramatin, bann partisipan finn reyni dan Plaisance Mall dan Rose Belle avan ki antam enn lamars anviron 1.5 kilomet. Sa lamars la finn terminn dan Gandhi Square ki trouv dan sant sa vilaz la. Minis Alan Ganoo, la Chief Whip Navina Ramyad e la PPS Teena Jutun, ki zot bizin res vizilan ek respekte osi kod de larout pou evit tou aksidan. Nou pe introdwir sekirite routier dan nou bann lekol kom enn size, parski nou anvi inkilke sa kod, sa responsabilite la, sa nesesite de respekte le kod de larout depi nou bann zanfan mem. Alor, azordi donk, nou res kelke mwa ziska, kelke semenn ziska desam. Nou pe fer enn lapel avek tou bann Morisien osi, fer enn manier et pridan lor larout pandan lemwa desam, parski nou kone se lasezon festiv. Lapolis pe touzour vey o grin an se ki sazi de bann sekirite routier, me bann izaze larout, zot osi, zot bizin responsab. Nou zwenn nou osi, lapolis, pou rann omaz a bann viktim de zaksidan de larout. E an set peryod de fin dane, mo sezi lokazion pou sansibilize bann pieton, motosiklis, otomobilis e sofer de pwa lour, nou dir zot, lapolis deza so travay sa, nou deza pe kontigne fer li. Nou anvi sansibiliz zot pou pran extra prekosion sir larout, pou, kouma dir, pou nou pa gagn plis de mor sir larout. Enn mor de plis e enn mor de tro. Sa vandredi la finn dekrete White Ribbon Day. Lapopilasion li aple a port enn riban blan ou bann linz blan an omaz a bann ki finn perdi zot lavi dan bann aksidan de larout. Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. Mesdames et messieurs, bienvenue à bord de ce vol. La température extérieure est de 23 degrés Celsius. Notre temps de vol sera calculé selon la destination de votre choix. Envolez-vous avec la MCB. Jusqu'au 15 janvier, chaque paiement par carte MCB ou Scan to Pay et Pay Merchant de MCB Juice vous offre une chance de remporter un travel voucher de 500 000 roupies pour le voyage de votre choix ou de repartir avec un des 10 vouchers de 50 000 roupies. Go cashless ! MCB, sous licence de la BOM. Jusqu'au 15 décembre chez KFC, chaque Chicky Fun Meal t'offre un billet enfant pour Odysseo pour un plongeon dans l'univers marin. Qu'attends-tu ? Enn trantenn zanfan ki soufer de bann malformasion fizik pou opere dan lopital Pamplemousses ziska lindi prosin. Bann intervansion pou fer par Dokter Nirmal Tulwa, sirizien ortopedik pou zanfan. Nou konpatriot exerse dan Mid Yorkshire Hospital dan Angleter ek li dan pei depi samdi dernie. 800 etidian depi UTM inn resevwar zot diplom dan plizier filier. Enn seremoni finn fer dan MGI Moka azordi. Zot soulaze, fier ek zot pe anvi enn pli gran lavenir asterla ki zot inn gagn zot diplom an me. Bann etidian ki pe resevwar zot diplom dan plizier filier, kouma zestion, finans, tourism, devlopman dirab ek teknolozi. Mo pou itiliz sa degre la pou, koumadir, promouvoir plis lezizaz de kominikasion dan lakonpagni où je travaille en ce moment. E osi pou ed bann zenn dan lefitir pou kapav servi lakominikasion ek public relations better. Mo pe resevwar mo Masters en communication et relations publiques. Eben, li pa ti fasil, me se gras avek sipor mo fami, mo bann kamarad, mo bann koleg ki mo la zordi. Mo fer BSc Occupational Health and Safety Management, e sa pou ed mwa dan lefilier de Health and Safety. Donk, sete pa easy, me mo kontan mo finn reysi pas la. Mo fer mo MSc Climate Change, Health and Disaster Management, e sa pou ed mwa a enn meyer job prospect dan le sekter piblik, parski le sanzman klimatik, se enn zafer ki kouran e ena boukou prospect ladan. Linvite doner a sa seremoni la, Minis Ledikasion Leela Devi Dookun-Luchoomun, inn soulign linportans laprantisaz an kontini pou reysi dan enn lemond ki pe evolie konstaman. Lemond di travay pe evolie, bann defi pe sanze. E alor, kan nou, enn group sorti la, nou dir zot, me ki bann atribi ki nou pe atann ki bann zenn gradie ena? Alor, le zenn gradie, apar sa bann konesans ki li ena la, apar tou sa bann informasion ki li gather a liniversite, li bizin osi devlop sa bann atitid ki korek la. Ototal, depi ki li'nn kree, 16 000 etidian inn resevwar bann diplom de Liniversite de Teknolozi de Moris. Ou ki toultan pe rod zis seki meyer, be ou pou toultan swazir Mister Meat. Parski si ou pe rod enn bon bef pou fer enn ladob, enn burger ou enn maxi burger pou met dan ou dipin, oubien enn bon bef ase pou ou minwi, be Mister Meat! Enn lanvi enn bon stek, griyad agno, enn kari mouton, Mister Meat! Ah, oubien si ou anvi enn bon Angus burger, Wagyu burger ou enn maxi mutton burger, be wi! Mister Meat, li ena tou ek li touzour la pou ofer ou zis seki meyer. Lor plan internasional, Kore di Sid inn sispann enn parti lakor militer ki finn signe an 2018 ek Pyongyang, apre ki Kore di Nor inn anons reysit lansman enn satelit sirveyans lor Seoul. Apre enn defet bann Lion Indontab, Club M inn fer match nil fas a Angola yer o stad Côte d'Or. Bann Morisien inn anpos zot premie pwin pandan sa kalifikasion Koup di Mond 2026 la. Club M inn ranport so premie pwin dan sa eliminatwar Koup di Mond 2026 la. Stad Côte d'Or, sa mardi la, bann zom Fid Rasoanaivo inn bizin fer fas a enn lekip Angola defansiv an premie peryod. La tête directement en corner. Bann Morisien, galvanize par enn piblik aki a zot koz, inn opte pou enn sema ofansif. Kaptenn Club M, Lindsay Rose, inn mem pas a de dwa ouver skor lor sa frap an pwisans la. Gardien angole Da Cruz bati, me poto inn sov bann viziter. Pied droit, frappé avec pleine puissance, repoussé par le montant. Reaksion Langola dan sa premie peryod la avek sa korner tire an fors e koupe premie poto par Manuel Kafumana. Balon pas toutfwa zis akote montan drwa portie morisien Dorian Ciotti. An segonn peryod, Moris revinn a la sarz avek Jérémy Villeneuve, Aurélien ek Adrien François e ot Kevin Bru an soutien. Linn reysi kre de trwa lokazion interesant san toutfwa marke. Vous voyez la position avancée d'Adilson Da Cruz. Et derrière, il a tout de suite su qu'il devait. Match inn terminn san okenn bi marke. Enn match nil ant Club M ek Langola ki ti lwin det annwiyan. J'ai dit aux gars, avant le match, qu'il faut être là pour le peuple. Ils viennent nombreux. Donc voilà, on a voulu tout donner ce soir, c'est ce qu'on a fait. On a été, entre guillemets, récompensé en ayant un clean sheet. Mais la prochaine fois, ça nous servira pour la suite. Mentalement, on était très fort, on n'a pas lâché. Je pense que tout le monde a fait un très gros match aujourd'hui. Et c'est très bien, c'est un résultat très positif. Faut continuer comme ça et essayer de ramener d'autres points sur les prochains matchs. Piblik prezan inn gagn drwa a enn spektak de kalite o konplex miltispor Côte d'Or. Prosin deplasman Club M, li previ an zwin 2024 pou afront Lalibi. Nou get aster la nouvel letan, aswar letan pou niaze avek bann lapli dan rezion est ek dan ter zelve. Demin matin, letan pou mi kouver avek bann lapli pasazer. Soley pe leve demin 5h20 ek kouse soley 18h30. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.